Järgmine lugu on hästi ilus lugu. Kui eelmine oli siukene kole. Et te kõik kole, vaid see kõik umstine. Siis uus lugu on Järgmine lugu on ilus lugu. Selle looga tegelikult selvist on meie esimene see nagu kõlab nõmedalt, aga noh, hit on ainuke sõna, mis saab vist öelda. See oli vist see esimene, mis meid nagu tõi päris sealt alt välja niimoodi suurelt. Kus üles mul tuleb meelda sellega, et sa rääkisid hästi palju alati enne seda lugu, et oleks hästi tore, kui seda laulu hästi paljud inimesed kaasa laulavad ja siis meil nüüd juulis oli või? Millal see popcorni pidu oli? Alles jah, juulis. Jaa, siis lõpuks sai niimoodi laulda, et umbes mingi, ma arvan, 6000 inimest ikka laulsid või? Vähemalt. Vähemalt. Plus kõik TV3 taga. Jah, kodudes. Et see on see, et kui midagi ikka kõvasti räägid ja soovid, siis juhtub ka. See on see The Secret'i järg. Jah. Põhimõtteliselt alateadlikult. Mis peaks olema siin kuskil müügil kindlasti. Jah. Meie plaat on ka siin müügil, küll et meil ei ole. Launime meie laul. Meie laul kõik on kui pea, meile maailuda
minul on teist. Aitäh!